No dikat agbalbaliw kayo. Gapu tipan nakapabaro, iisip nyo. Tapno, mapanitnikan nyo. Nuan niya, kinasayaat, amakay ayo, kin, naan-anay, apagayatan, ti Diyos. Ni Apostol Pablo kakabsat, napadasang na tinagbiag, nakasmag, kadagiti dagduma, nga namati, kinaputa yung Jesus, kadagito yung aldaw. Nagbiag, inalulubungan, saan nasigod, nga simbrag, wano namati, kinangawat, kinaputa yung Jesus, no dikat isot maysa, nga mararamat kadagitoy nga aldaw. Iti panangidadanas dagiti banbanag nga aramidan iti maysa anamati. Isu nga amuna kakabsat. Kat nagsao kat kunana kadakwada. Agbalbaliw tayo. Agbalbaliw tayo. Tapi panagbalbaliw, di panagbiag, tila ito yung nalubong. Saan nga iso ti mangtag? Iti pagsayaatan, iti maysa atao. Siyempre po na, laitangal daw, nagsao na Apostol Pablo kung na nagbalbaliw kayo. Idagdag na mga kasama. Ijay ruma kung na nagkalagitiyat tao. Rumban. Nada kayo kung na nagbalbaliw kayo. Nuapay nga kunak, ikastoy kung na nagtestimonyo isang wanang da. Lain bagana nga isu. Iti tao nga nang idadalas, karang itinamate, kat ijay ano pa nagpitan na, nga gayam ti tao nga saan pa'y nga nagbalbali, awan kinkuana ni Apo tayo nga Isos. Iso nga kunana, kakabsat tinagayan, iti versikulo 1, iti na ito'y malibro ko na nagdawat at narod, kada kayo, kakabsat, agapu ka nagiti kaasit ni Diyos, ipaayo nagiti magbagiyo, kas daton asibibiyag, na santuan, kin makayayo iti Diyos, iso, nga, pagdayaw yo, ana espiritual. Dito'y nga makita tayo, nga di tao nga nabalbaliwan ibagpagana nga di bagi rumban nga maipaay amay daton tinaputay ng Isos tapnon iti kasta pagdayaw na iti na espiritual isumad na tayo iti na ito yung aldaw ay ayatan na kapsat nga mangidaydayaw kinyaputa ng Isos tatika po na nakadwang kinpabagayang itipyag tayo adda niyapo tayo ng Iso Kristo palakpakan tayo kat dito'y kapsat kinalayan versikulo 9 iti na iti matang libro Roma ko na iti kasto iti versikulo 9 ko na natin kasto kakabsat
Ti ayat, awan kuma tulbot na. Guraan niyo tidakas, salamat matanyo, itiday pa. No ti Diyos, kat inayat na tayo. Kunati nang isuro, nga ti Diyos tinangpili, kada tayo. Kaya't na masaon, saan nga da tayo tinangpili iti Diyos, no di kat ti Diyos tinangpili kada tayo, isu nga kunana kakapsat kinagayan, iti versikulo 9, ti ayat, awan kumati ulbud na, muraan yung tinagas, salimat matanyo, tinay ba? Kakapsat, kinagayan, iti na ito'y naldaw, rumbal, nga ti panagayat tayo, kinaputa yung may Kristo. Lukas ano, ti panagayat na kada tayo nga iso tinangpili, tapnon at balin tayo nga anak, amay bilang kinkwana, kas na kumamat kayat tayo, kinaputa yung may Kristo, awan kumatulbod na, no dikat salamat matan tayo, itinaimba, nga iso, iingtad, ti Diyos kada tayo, nga niaputa yung may Kristo, imay, nga isulan, iti pakaisalakanan, nga naitag anagan, dito ibaba, iti init. Iti versikulo 21 ko na ay natin nakapsa. Asto iti babasa. Iti libro matang ti Roma, kapitulo 12, versikulo 21. Saan ka kumaababak? Iti dakes. No di kat abagang ti dakes, dapo iti daimbag. Maray dayaw nga po Diyos. Tagdatanggad ngayon suro na Apostol Pablo, iti tao nga isukat na babaliwan. Isu nga di mga kasaba kunana agbalbaliw kayaw. Kat kunana kadakwada saan kumaama paabak tidakes. No dikat abagang tidakes gapo itinayba. Di pangabak tidagas kakabsat, iso tinayba, agaramit ka tinayba, taplon itigas ka tidagas na umay, mangabak tinayba, no sika kat adakin ka, no lakit ni Kristo, iadda itigdag mo, kaawatan na, kakabsat tinagayin, nga adda kinka, ijay, panaka palbali. Isu nga kunan Apostol Pablo, talaga kita garo nga, kailangan mga agbalbaliw kayo. Agbalbaliw kayo. Dahito'y kakabsat, tikinuna, na Apostol Pablo kanakwada, may panggag, hindi matulupuna, ang panagbalbaliw. Isu nga, iti versikulo 2, kakabsat, kinigayan, itinay ito ng libro Roma, kapitulo 12 ko na ay, di kayo umabuloy, ito'y alubong, no di kayo agbalbaliw kayo, dapo, di pang nakapabaro, iisip kayo, tapno, mapaniknikan nyo, no anya tinasayaan, ang makaiayo, tingnan alay, apagayatan ni Apo Diyos. Panagbalbaliw, tayo natin pagalagdag na Apostol Pablo. Tagagiti at tao mga taga-Roma, nakabsat kinagayan, panagbalbaliw. Tanuabay nga isuti may sa wanag at ang runaan. Ngayon pagalagdag na Apostol Pablo, makita na. Iti biyag ng iti tao, iti Roma, nga agda kadakwada, iti panagserbi, kadagiti di Diyosen, kin kastamat, ipanungsar, kin panangaramat, ito nag-santuaryo ni Apo Diyos, pinagpalinda, na iso ni paglakwat, kadagiti mapalinda nga ilako. Kat da ito'y abanag pinakita na Apostol Pablo,
kakabsat kinagayan, nga saan anay ba, nga aramid nagtataw nga taga-Roma, isu nga idi, nakita niya po tayo ng Jesus. Nagitibanbanag na inaramid na, nga pinagbalinda, nga pagsusukalan, paghinuman, pagsasalaan, kinanyapay abang banag, nga nailulupungan nga saan amayan nato, itinagbalinan nga anak ni Diyos anabang baliwan, kakabsat kinagayan, niya po tayo ng Jesus, iman, kinkuan na tipungtot kaya, kat kagito'y pinarwar na ina, kat kagito'y inbagana, nga saan ang may parbel, nga tipalay ki Diyos, nga pagdaydayawan, kat maramat ang mausar, nudikat adda cindaan, nga iso anay sagana, apaglatwan ng ibanbanag, akasapulan itinaw. Iso nga kinunan Apostol Pablo, panagbagbalik, iso nga itinaitoy ng aldaw, ay ayagan na kapsat. Kaputan ni Kristo, kat adda kada tayo, kat inawat tayo, nga nagbalinin nga iso timang isalakan kada tayo, adda kumang kada tayo timakita, nga panagbagbalik. Tatlon itikasta, kakabsat kinagayan, apag isuraunay, dahito'y tarigagay, ni Apostol Pablo, ako nana, abakang tidakes, gapo itimbag, maraydayaw, ni Apo Diyos. Kapuna, kakabsat kinagayan, adda kada tayo, itibilig kin panakabalin, nulakit din, datayon nagkanak, nabalbaliwan. Sumaruno kakabsat, iti versikulo 3, iti dahil tingnan ang libro, Roma Kapitulo 12, versikulo 3 ko na nga. Tagapo, di parabor na itad kanya. Kunak, itunggal may sa kada kayo, adi na kuma ipagaro, ipagpapan, iti bagina, anangat nato, unay, ng terpen na, apa nang ipagpapan, no digat at panunot, as si Papa kumbaba, as iti, rukod, ipamate, nga inted, ti Diyos itong dal maysa. Kalabsat, pinaramat na Apostol Pablo, dahil ito'y makunkuna, ako nagpakumbaba. Nga Apostol Pablo, iso tinaramat, nga kabusor na kitinamati, ili sa antay, anayanak, anabang baliwa. Ngam, ili tiyempo, nga agda, kinkwanan, ti panagpakumbaba, inawat na niya po tayo ng Jesus. Isu nga nagsao ako nana, gayam di may sa mata, nga agda kinkwana ti panagpakumbaba, rumban, kakabsat tinagayan, nga titao, nga agda ni Kristo itibiyag na, rumban ang masapon, dayay balikas, nga panagpakumbaba. Iti Roma 13, versikulo, kung sitas ko itibabasa ang kakabsat. Roma 13, versikulo 11 ko na. Kahit daito'y idinto nga amuyo, di panawon nga iso ti oras di panagrinyo, iti turo. Ita ti pan nakaisalakan tayo, asibigan, ngam inidamo, anamati kayo. At nabalikas na Apostol Pablo dito'y kakabsat. Panawanan ti panagring, numan pa iti nabinsan ng aldaw, kat adda kada tayo, iti pan nakaturog, timpan nakailibay. Kapu ti awis kinayat, tinubong apagbibiyagan tayo. Daita ti kapuna kakabsat tinagayan, nuapay, nga datayo kat adda pa nakaturog tayo. Ngam adda, balikas na Apostol Pablo, ako na nga rumban,
nga agring tayo. Kat ito'y kumaapanagring tayo, ay ayadan na kapsat, at na kumakada tayo, kaya tayo paligtas at nagpakumbaba, kaapay, ay ayadan na kapsat, kinirayan, iti versikulo 12, kunana iti kastol, tira bini lumabasan, kat umasidag, tibigat, iwagsak tayong laro, dagit al-aramid tisipmat, kat ikapat tayo, iigam, dilawak. Alayatan, nakagadwang at kuna mamati. Itang nagring tayo, iti kalpasan, ti panakaturog tayo, saan tayo nga kinanpansin, saan tayo nga kinitita, saan tayo nga pinanpanunot, dagiti banbanat apag ribunan, iti may sa tao nga naparswad iti titaga, iso nga naiyarig tayo ang nakaturog. Ngam anya ti kinunan ni Apostol Pablo, ay ayagan na nabsat ti versikulo 12, iti kapitulo 3 ti Roma versikulo 12 kunana, nabsat kinagayan, iwagsak tayo, ngaro, dagiti aramid bisipnat, kat ikapat tayo, iti igam tilawak. Nung nagbiag tayo, talagitoy, ang kinasipnat na iso, iti mayataday, apagayatan tinubong abang tindagan tayo. Masapol nga ikatan tayo, masapol nga saan tayo naramidan, kat ikapat tayo kuma, iti igam tilawag, nga tilawag pangabsak, awan sakali, nusaham, nga niya po tayo may Kristo, gapuna, pangabsak, nga itinaytoy nga daw, at da kumakada tayo, di kinapakumbaba, kapman magunod tayo, dahil tiyabana, nga in tayo ikapat, dahil kailawa, nga iso, nga po tayo may Kristo, ang runaan, kalabsat, tinagayan, ibalikas ko na na Apostol Pablo, ang pakumbaba tayo. Amen. Iti, versikulo 13, iti lang ito yung matlayo na libro, kalabsat, tinagayan. Kapitulo 13, versikulo 13, iti Roma ko na namag na tayo. Sinadayaw, akas kiyal daw, saan nga kanagitirag-ragsak, analabas, pinbarbartag, saan nga iti, kinadirag, kinadagiti, kinadagas, saan nga kanagitirag-ronggaw, kinapay. Balikas na Apostol Pablo, ngano na tayo ngaraw, iti agda, ti kinapakumbaba. Ni Apostol Pablo hindi nagpalinan nga may isa nga anak ni Diyos. Agda kinkuana ti panagpakumbaba nga isu nga idikyempo ang mag-isang sango tadag iti Hudyos wano taga Roma kakabsat kinagayan ang moyo kakabsat kunana nagrigat iti maysa nga akman iti maysa nga anak kaya po Diyos. Kung pinanunod na, kaya bati na po tayo Jesus ako na nga ti tao, rumbal, nga agdakin, wana ti panagpakumbaba. Isot ka po na, kakabsat, tinagayan, pinanawan na, pinaybayan na, ti kalintigan, iti kasasad, iti panangiruper na, iti apag-iso nga panag, yung saan na nga pinanunot, nga isukat ikalintigan na, ludigat pinanunot na, iti nagpakumbaba, nga huray pa, na ikat ikalintigan na, nung nakastrag iti Roma, balgan din nga panay kasaba, iti Banghilyo na putay may Kristo, apay kalapsat, saan da hindi nga pastragan, ni Pablo iti Roma, kati ang muda ni Pablo saan nga Hudyo, ngam nagsaog at nagtimag kat kunana may saat may kahudyo. Kakabsat tinagayan nilanggag na hudyo. May sugayang at may sa kahudyo, nagbudang ka at pinastrikta. Kat inkasabana ni Aputay ng Jesus. Kat dahi ka nga panay kasabana, kakabsat tinagayan, kakadwag pinipapagayam,
nagragsak alalabas. Kinbarbarkat, saan nga iti kinagara, kinkarag iti kinadakas, saan akarang iti ring-ringo, tinapat. Kalabsat kita ngayon, nagpakumbaba ni Apostol Pablo, kagkay ka nga panagpakumbaba na, nagbalhigi, bagan di pa nagnana anadayaw isang wanan dari Jodyo, kat pinastrik ka iti Roma, kat inbagana, may pangga, isurusuro, ni Apo tayo na. Kasta umangat, di ka sasaad kayo, ay ayagan nga kapsa. Kaya blikbog, iti maragyak tayo, di kirabaw tinaga. At damang likbog na tayo, nagitibang banag anay yung bunga. Ngayon, magna kayo kuma at sidarayang, iti sangwanan dagitoy at at tao, taplon iti kasta, makita na, nga adda kada tayo, di pinapakumbaba, nga nagbalingin, nga anak, nga Apo tayo, nga Iso Kristo. Sumyan tayo, teksto tayo, iti Kapilo 12, iti Roma, versikulo 6, kastoy, bumabasa, kakapsat, pinagayan. Versikulo 6, Roma 12, versikulo 6, una natin kastoy. Kahit idinto nga adaan tayo, kadagiti talunggading nga nagduduma, nga kas kadagiti talunggading dagiti nagduma, kas ti parabor, ana itod kada tayo. No ti parabor ana itod kada tayo, no talong kaling ti pammadto, agi bato ka. Kuma, kas iti rokod, iti pamati. Kakapsat, kinkagayan. Inyari ni Apostol Pablo, nga ti maysa na tao, binukol, dagiti nagduduma, aparte, ibagi. Mata, labaya, yan, ima, saka. Kat dagitoy, kabsat kita ngayon, nagduduma, iti talong gading nga naitod kanakwara. Ti mata, ti talong gading nga naitod kanakwara, iso ti mangkita, ti dalan. Kat ti talong gading magpisaka, iso ti mangipag nati bagay. Kat ti agong, isumat ti mangangot, kada giti banbanak, na pangruman kinsaan. Kastamat ti labayag, isudag dungag, kastamat ti ima. Ngam dagitoy kakapsat, ilagayon, nga talong gading anaitad, kada tayo nga tattao, kunana, no mamagto, iti naitad at talong gading kinka, agipagto ka, dahil dati ka naman na Apostol Pablo, no, kita talong galing nga naitid ka, kat mamagto, agipagto ka. Una na, kat, agipagto ka. Dahil dati kinunana, isungay tila ito'y nga daw, ay ayadon at absat, nagduduma. Ki awatan tayo aparabo. Nagduduma, yawatin tayo aparabo. Kunana, ti versikulo 7, Roma 12 kapito, versikulo 7 kuna, no kinaministro, ipay tayo, dagiti magbagi tayo, ang ministro. No sika, kat ministro ka, hey, agisuro ka, pascal, agisuro ka, kat no manursuro ka, agisuro ka. Saan nga dayday, saan nga naikan ti talong galing ti agisuro, at talaga nga mali, saan nga balansin mga kaibigan. Isong nga dito'y, kakabsat tinagayan,
kakadwa kin papagayan, iti versikulo 8, kunana, numamagbaga ka, ang sinita, talganam ang magbaga. Nyapa iti kunana ito, aramidem kuma, timangted, numanangted ka, aramidem day ka, numanangted ka, aramidem day ka. Kat aramidem kuma, iti parabor, anakem. Yan. Kaya't na nga sa wen, usaren, kahit ang parabor, iti panunod mo, nga ti panangtod mo, at gapu di takaw lang ti puso, ang maipaay, nga sagot mo, ijay pangtidam, gapu ta iso, tinaitod, at alang talunggading din ka. Napati ko na agturan, kin mangituran. Kaya't na nga sa wun kalapsat kinagayon. Isungan sita, kat naiktan ka titalunggading, nga sumrag iti politika. Kaya tayo, tagdakan kaman tayo, nga kaya't nati sumangaw, nga agawad, itiray tayo ng barangay, sapay, kalapsat kinagayon. Tulungan tayo na, tadag ito'y tagigarapap na nga naitod nga talong galing tibukod na mabagi amarik nada isot kapuna kakapsat kinagayon nga adda dito'y abinin sa binsa na Apostol Pablo bet kunana no manangaasi ka aramidem kuma asirada ko no sigad at adapusom ang manangaasi kadagiti tao ang makasako aramidem kuma at daan dirag-o tapuso tatlon inikasta kalapsat kinagayon dagitoy nga nagduduma anaitad nga awatan nga parabor yung sa tao kalapsat kinagadwa at dagitoy anabin sa binsa diin baga ni Apostol Pablo nga inawat na kinapo tayo nga Iso Kristo. Iso nga kunana iti versikulo 19 mauni na ito ti ayat awan kumatulbod na buraan nyo tidagas sa limot mutanyo tinaybag iti na ito yung aldaw kakapsat tinagayan sapay kada tayo kumadag itanak ti Diyos nga pudno nga agbalbali kinkastamat nila tayo kat nagbalbali tayo at dakuma kada tayo tininapakumbaba may katlo ko na natapnon awatan tayo dagiti nagduduma aparabor na iso nga ipaay nga po Diyos ka na kayo kakapsat nila ngayon ina ito'y naldaw pudno kuma nga na tayo dagiti anak ni Diyos nga nabalbaliwan kat nabalbaliwan tayo at pakumbaba tayo kat nagpakumbaba tayo awatan tayo di parabor kat araminin tayo nga usaren apara apakaydayawan ya po Diyos kay Diyos kumang bendisyon iti sa una, iti na ito yung aldaw na imbag ang bigatyo ay ayat din ang kakapsan.